Amen. Blessings and glory, wisdom, thanksgiving, and honor, power and might belongs to the Lord forever and ever. Amen. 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 Blessings and glory, wisdom, thanksgiving, and honor, power and might belongs to the Lord forever and ever. Amen. He can never ever change. He can never ever change. He can never ever change. Jesus the same forever. Hallelujah. He can never ever change. He can never ever change. He can never ever change. Jesus the same forever. My brother, my sisters, we come this morning in the name of the one that says, "Without me, you can do nothing." His name is the King of Kings. He is the Lord of Lords. The Lamb. He is the Shekinah glory. He is the one and the only true God. His name is Jesus. My friends, this morning I have come to share my faith. But before then, I want to ask you a question. A very simple question. The question is this: My sister, do you know my father? Do you know God personally? Have you accepted Jesus as your Lord and personal Savior? My friends, everything you do in this world, who does it glorify? Is Jesus satisfied of everything you are doing in this world? Do you think your life glorifies Jesus? Do you think that Jesus is proud of everything you are doing today? My friends, if Jesus come this world today, wetin he go tell you? If Jesus come this world today, he go clap for you? If Jesus come this world today, wetin he go call you? He go call you him son, abi he go call you him enemy? My friends, I want make you answer me this question today. Tell yourself the truth. If God come today, he go call you friend, abi God go call you enemy? Because today, many of us, we dey call ourselves children of God, but we no dey do the things of God. Many of us, we dey go church, but we don't know God. You dey go church, you dey pray, but you dey do the things wey Satan dey do. You dey do the things wey Satan dey do. My friends, I dey tell you the truth. If Jesus Christ appear today, he go look you as a friend, abi he go look you as enemy? Because anybody wey be enemy of God, e no go enter the kingdom of God. Anybody wey be enemy of God, e no go enter the kingdom of God. Anybody, if you like be Christian o, if you like be any religion, if you like go to church, if you like be pastor, if you like be pope, if you like be anything, if you no dey do the will of God, you go enter hellfire. If you no dey do the will of God, God no know you. My friends, this morning I dey tell everybody wey dey hear me, your church no go save you o. Your pastor no go save you o. Your religion no go save you. No religion go save you. No church go save you. No mosque go save you. You know why? Your church no die for you. Your pastor no die for you. Your religion no die for you. But my friends, I dey ask you, people dey call you fine man, dem dey call you fine girl, dem dey deceive you. Because you wan be fine girl, you go dress naked, you go leave your your house, you no go wear bra. You go want make dem see your breast. You go want make dem see your body because you want make men say you fine. My friends, what if everybody say you fine and God no know say you fine? What if everybody say you fine, but God, if God look you, he go see ugly person? You say you fine, but when God look you, God no see fine person. My friends, today God dey knock for your heart. Every man wey dey hear me today, God dey knock for your heart. God dey knock for your heart. My friends, open your heart. Make Jesus come in. Open your heart. Make Jesus come in. Open your heart. Make Jesus come in. Because if you give your heart to Jesus, Satan no go fit enter your heart again. If you surrender your heart to God, na only God go live for your heart. But if Satan live for your heart, God no go dey there. And any heart wey Satan get, na hellfire get that person. My friends, our God dey knock for your heart today. God wan show you mercy. He wan show you mercy. Surrender to Jesus. Return to Jesus today. He love you too much. My friend, Jesus love you. Nobody go love you like Jesus. Mama, nobody go love you like God. Only God love you. Nobody love you like Jesus. Give your life to Jesus. Only Jesus cares for you. My sisters, my brothers, everybody, whatever this market, Jesus dey knock for your heart. My friends, he dey knock for your heart. My sister, he dey knock for your heart. My neighbors, he dey knock for your heart. And he wan enter your heart. He wan live for your heart. And I dey beg you, give your heart to my Father. Make Jesus enter your heart. You know why? Jesus is the one and the only true God. Only Jesus saves. My friends, he cares for you. My sisters, he cares for you. He cares for you. Every man wey dey for this world, God care for you. E no matter wetin you do yesterday. All the bad bad thing wey you do, God know say you do bad thing. But he don forgive you already. So, in fact, before you do bad thing, God don forgive you. Before you sleep with a man wey no be your husband, before you sleep with a woman wey no be your wife, God don know. But he don forgive you. But you must open your mouth. You must confess your sins. If you no come to God, if you no come to God and say, "Papa God, forgive me, I'm sorry." If you die for sin, na hell you dey go. If you no come to God, confess your sin. If you die for sin, na hell you dey go. My friends, anybody wey die for sin, na hell fire be that. But you know why? God no wan make you go hell. Na im make God send him son. He send him son wey be Jesus. Jesus come die for all the sinners. He come die for you. He come die for me. That anybody wey believe in Jesus no go enter hellfire. My friend, I dey ask you today, you ready for my papa? Are you ready for my papa? You ready for my papa? My papa dey knock for your heart. Give am your heart. Give am your heart. Very good. Give him your heart. Only him. Only him na him go save you. My friends, my church no go save me. My church no go save me. Your church no go save you. Your mosque no go save you. Only Baba Jesus na him go save you. My friends, he dey knock o. Jesus dey knock o. He dey knock o.